sobeando a la persona que cerró justamente la puerta en cualquier lugar de la casa. Sí, es que el cliente llega a la tienda y les digo, ok, estamos con bisagras, cangrejos, las clásicas, Ajá. pero me dicen, pero suena terrible, Golpean, ya claro. me voy a separar de tanto ruido que mi esposo ya no me soporta. Entonces, pues les digo, mire, tenemos esta opción, que es el Blue Motion. Vamos a decir el precio porque es súper interesante. Siempre les digo que esto es importante tenerlo. Ajá. Porque es súper económico. ¿Cuánto es? 12 soles. 12 soles. Con 12 soles nos Al llevamos momento ese que ruido. hace contacto con el Blue Motion comienza a frenar. Comienza. Entonces ya no tienes ese golpe que es molestoso. en la Molestoso y también daña las Dice que tienes bisagras. a un bebé recién nacido o un Claro. niño. Dice que de pronto cualquier cosita los despierta. Los despierta. Por 12 soles creo que el despierta de las mamás vale más Porque que suena 12 muy soles. fuerte, de Sí, las verdad puertas de verdad que suenan suena muy fuerte. fuerte. Termina sobeando a la persona que cerró justamente la puerta en cualquier lugar de la casa. Sí. Puedes ver el episodio completo en nuestro canal de YouTube o escucharlo